En 1932, l'Australie a déclaré la guerre à des oiseaux. Et elle a perdu. Des milliers d'émeus ravageaient les champs des fermiers. L'armée est intervenue avec des mitrailleuses. Mais les émeus étaient étonnamment malins. Ils se dispersaient en petits groupes rapides. Ils couraient à près de 50 km/h. Les balles les manquaient sans cesse. Et voici le plus absurde. Les émeus encaissaient plusieurs tirs sans tomber. Après des jours, l'armée a presque abandonné. Les oiseaux avaient gagné la bataille. On a fini par construire des clôtures à la place. Cette guerre est restée une légende militaire. Parfois, la nature est plus coriace que les armes. Abonne-toi pour l'histoire qu'on ne t'a jamais racontée.